الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqala inni sami'tu Rasulullah SAW yaqul inna sahibal muqsi finnar. Wa Ahmad wa Ibnu Abdil Hakam an Malik bin Atahih qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza laqitum ashiran faqtuluh. Wa Ahmad anil Hasan bin Abi Amir annahu istamala Kilab bin Umayyah ala Ablah Utsman bin Abil As bi ardih fatahu Utsman faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna bil laili sa'atan yuftahu fiha abwabus sama wa yunadi munadin hal min sa'irin fa'utihi hal min na'in fa'astajib lahu hal min mustaghfirin faghfir lahu. Wa inna Daud alaihi salam kharaja jata lailatin faqala la yas'alullaha ahadun hajatahu illa a'tahu illa ayyakuna sahiran aw asyaran. Pada Kilab biqarurin faqaraba fihi panhadil amir faqala dunaka amalak qala lima qala haddatsani Utsman bikadza wa kadza. Dan aku telah mendengar ucapan daripada Rasulullah SAW apa yang disampaikan Nabi, sesungguhnya orang yang melakukan pungli itu di neraka. Inna sahibal muqsi, sesungguhnya orang yang memajak berang, ya pungli maksudnya lah, nah ini itu di neraka. Nah ini bahaya. Bahkan daripada riwayat yang lain menyebutkan ujar Rasulullah apabila ikam bertamu orang nang artinya melakukan pungli paktuluh bunuh jar Nabi. Maksudnya apa? Orang itu kada beiman. Kita bunuh orang, tangkap orang nadai. Artinya kan seakan-akan kita disuruh menghadapi orang tuh kayak orang kafir nang berperang kita bunuh. Kalau orang kafir berperang itu kan dibunuh. Kalau kafir harbi nang memerangi lawan Islam kan dilawan. Nah itu. Dan riwayat daripada Ahmad daripada Hasan bin Abil Amir bahwa telah menugaskan Hasan bin Abi Amir ini kepada Kilab bin Umayyah untuk menjadi petugas di suatu tempat yang bernama Ablah, dan Utsman bin Abil As di tempatnya. Ikam na kutugasi menjadi pemungut orang nang beisi ini besok dipungut pungli tadi. Nah, fatahu Utsman, lalu Utsman bin Abil As ini mendatangi kepada Hasan bin Abil Amir ini tadi. Ujar artinya Utsman bin Abil As, aku pernah mendengar Rasulullah berucap, sesungguhnya di waktu malam itu ada satu waktu nang di situ dibukakan Allah pintu-pintu langit. Maksudnya pintu-pintu rahmat.
Maka di malam hari itu Allah Subhanahu wa taala menyerukan. Ujar Allah, adakah nang malam ini hendak meminta aku, mun ada nang minta ku bari? Adakah nang memohon kepadaku ku kabulkan? Adakah nang minta ampun kepadaku ku ampuni? Dan sesungguhnya Nabi Daud alaihissalam pada suatu malam beliau pernah berjalan dan berkata, tidaklah seseorang meminta hajatnya di waktu tersebut kepada Allah, melainkan Allah Ta'ala kabulkan, Allah Ta'ala berikan. Terkecuali orang itu artinya adalah kerjanya sebagai orang yang sihir. Nah, ini termasuk sihir di situ adalah orang menyantet orang. Nah, itu masuk sihir juga itu. Mengirim pulasit, bahasa kitanya ada nang kerasukan apa segala itu kan sihir juga beratan, termasuk kerja juga. Nah, ilmu-ilmu nang menyalah macam itu. Nah, orang nang gawiannya macam itu, doanya kada dikabulkan Allah. Nah, satu nang kada dikabulkan Tuhan di waktu malam itulah. Atau orang itu asyaran, artinya memungut, memajak orang. Nah, dalam artian pajak ini pungli tadi. Nah ini. Nah, apalagi ya Rasulullah tadi ya kan. Nah. Pada akilab biqarurin baqara bipan hadar ila Ibnu Amir. Nah. Akhirnya kilap nang ditugaskan tadi untuk menjadi petugas memungut pungli tadi, oleh artinya siapa? Oleh Ibnu Amir, ya kah, Hasan bin Abi Amir tadi. Nah, datang ke situ, ya kah, tulak bakapal pada kilap biqarurin, biqarqurin, ya kah, itu kapal kah, perahu lah. Nah, ini tulakai sampai kepada Utsman bin Abil As tadi yang menugasakan. Nah, ulun serahkan nah tugas ulun nilon pian aja. Kada jadi ulun artinya melaksanakan tugas pian bari tugasnya, supaya artinya memungut, memajak orang. Nah, ini jadi pungli kada hendak ulun. Nah, ini kenapa? Karena ulun mendengar daripada riwayat Utsman nang menyebutkan bahwasanya orang nang melakukan pungli doanya kada dikabulakan Allah. Nah, ini jadi hati-hati benar kita tuh. Jika binian toh laki seorang tuh berusaha apa, begawi apa, jangan sampai laki seorang tuh gawiannya pungli, haram kalau tuh. Nah, jadi pada hilaki artinya ingatakan seadanya aja kita abahnya, cukup aja gaji nang ada nih, ya kan? Asal kita kawa hidup aja, asal kita kawa makan aja. Ini peribahasanya macam itu. Jangan sampai kita tak makan hak orang, jangan sampai kita tak ambil ampun orang, jangan sampai kita ambil barang nang banda, duit nang subhat, apalagi nang haram. Nang subhat itu nama raguakan halal kah haram kah. Ada kawa aja orang kayak tujuh di mana-mana sudah. Nah, kada kawa alasan itu dijadikan pembenaran. Nyo kenapa mabuk? Orang juga pang sampungan mabuknya mau pang macam itu. Nyo kenapa empat juga bedum? Orang juga beratan rami bedumnya mau pang. Lalu gara-gara orang beratan bedum, seorang bedum panjangnya bokocok nih, lalu seorang kada berdosa, kada. Itu ngarannya orang bau tahi, seorang hakun juga makan tahi. Nah, kayak itu istilah bahasanya, orang makan tahi, seorang hakun makan tahi lah. Orang kan neraka, seorang kan neraka juga lah, hanya mau bang jam itu. Jadi riwayat menyebutkan bahwa di zaman dahulu setiap babinian memasani lakinya bila hendak tulak berusaha bercari begawi. Apa ujar babinian-babinian zaman dahulu? Nang beiman juga pang lah. Nah,
Jangan pian bawa akan ke rumah ini barang benda, harta, duit dan sebagainya yang bersumber daripada syubhat, apalagi yang haram. Karena kami sabar aja lapar, dahaga, haus, kelaparan di dunia, kau aja kami menahan itu semua, tapi kami kada sanggup untuk sabar menahani siksa api neraka. Mun pian membawakan lawan kami adalah barang benda nang subhat apalagi nang haram, kami kada tahan pacangan dibuat Allah ke dalam api neraka. Kullu lahmin nabata min sutin pannaru aula bih. Setiap darah daging nang bersumber daripada barang nang haram, maka di nerakalah tempatnya. Macam itu. Intinya kan pungli ini memakan hak orang macam itu aja. Tidak sebagaimana mestinya. Mungkin karenanya jagau, orang ada wani harus bayar sekian honda, ada sodoknya pak. Tabrani an Utsman bin Abil As anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahu abu-abu sama nisbal lail. Pintu langit itu dibuka. Langit kan ada 7. Setiap langit itu ada pintunya. Nah, dibuka apabila tengah malam, tengah malam. Wa yunadi munadin, lalu Allah menyerukan. Hal min da'in fayustajabulah. Hal min sayrin fayuqtalah. Hal min makrubin fayufarraj anhu. Fala yabqa muslimun fayad'u bida'watin illa stajaballahu lahu illa zaniyatan tas'a bi farjiha aw asyaran. Setiap malam pintu rahmat Allah dibuka Allah pada pertengahan malam. Maka Allah menyuruhkan siapa nang meminta diberi, siapa nang memohon dikabulkan. Tidak ada daripada orang yang artinya berada dalam kesempitan, dalam kesusahan, kemudian berdoa di waktu itu minta dilepaskan kesusahan kesempitannya, melainkan Allah Ta'ala lepaskan ia daripada kesusahan dan kesempitannya. Tidak ada yang tertinggal orang yang berdoa di malam itu apabila di waktu pintu rahmat Allah Ta'ala dibuka, doa apapun yang dipintanya di dalam kebaikan dan kebajikan, asal baik aja berdoa, kada dah anda mati setelah bungol nih tuh lapah hinda menggaduh aja doakan min Tuhan ya benar lapah benar ya Allah, nah ya Allah lapah benar nah ulun menggaduh min Tuhan nah tak kasih cabut kiawakan aja ya muyak benar sudah mana sudah garing orang pemamayan pulang mana makan minum seorang nang menyuapi seorang nang meminum ya segalanya seorang mengangkat lah kasih kiawakan Ajrail ya Ajrail ya Ajrail aja. Pas nang subuh tu Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Azrail. Nah ya benar. Nah kadang nang berdoa macam itu kada tu doa kada baik. Ya ada orang berdoa kada baik juga kalau. Amun doanya baik aja nang bagus saja tah. Allah beri. Nah kecuali nang kada dikabulkan Allah adalah perempuan penzina. Artinya pelacur tas'a bifarjiha yang menjual kehormatannya. Nah itu benar zaniyatan tas'a bifarjiha, perempuan yang artinya menjual kehormatannya. Nah rame kalau wah ini itulah nang online kah. Nah ban dah jual ini. Nah ini Udin dah jual. Open BO jar. Nah apa aja kok open BO ini mikirakan kayaknya BB itu booking kah apakah terima pesanan gitu nah ini membahayakan ini tahulah lalu rame ya payu nang kayak itu banyak ada bang nang anunya menungkarinya nih ada apa rame ya coba nang menungkarinya jangan ada ampihan namanya ya nang bahari murid tak belapor lawan guru bangil guru
daging larang banar di pasar nih, orang menjual daging larang banar. Jadi jar guru bangil, jadi jar guru bangil nih murahakan. Kayak apa? Jar muridnya dimurahkan, orang menjual daging larang, dimurahkan kayak apa? Jangan ditukari jadi. Banda itu kali orang murah mana? Ampih amnya. Nah sama banda nang itu juga. Nya ada nama nukari lalu rame, ini bebanget lagi nya. Coba aja ada menukarinya lagi. Ampih am itu. Kalau seneng artinya basmi kemungkaran gini, mbah jangan ditukari lagi aja. Ampih am nang wan jable-jable itu. Taubatan nam insapannya nya sudah kami sigitan namanya. Minta imamnya kanon aban nam sembahyang. Kami sembahyang man lah. Taubatan mana. Tampihnya nih ada nama nukari nih bang, lalu rame aja. Nah itu. Sehingga di warung ya Allah udah, sehingga di warung umpamanya ngopi sih itu ambil wadai 2 buku bayar 50.000. Ya, Bah Judin larangnya warung di sini ada salah kah? Jadi sauti oleh jablay pian nang salah aja. Tahu aja di sini warungnya nang kayak ini pian singgah aja nyahan. Nya ada asuhannya tuh bang, jadi larang mana basuh asuhnya ada malah warung basuh nih tuh benar. Nah ini artinya perempuan yang menjual dengan kehormatannya, arti itu kada dapat ampunan dari Allah. Atau orang yang artinya melakukan asaran, memungli orang. Nah nih memungli orang mana ini nih. Abu Naim an Zaid bin Arqam qala kuntu ma'a Rasulullah fi ba'di suqaqil Madinah. Amarna bi khibain a'rabiyin faidan sabiyatun masdudatun. Ujar artinya siapa? Zaid bin Arqam. Ya kah? Darul Arqam, rumah si Arqam, ada koloban di parak istana raja di Makkah tuh ada Darul Arqam situ. Itu baris itu rumah si Arqam. Arqam tuh ngaran orang. Nah, aku berjalan dengan Rasulullah di Madinah waktu itu. Ujar sini Makesah. Lalu masuk ke gang-gang tuh kayak di sini ada gang kalau jalan Mahantas ya, jalan Mahantas. Nah, lalu ada di situ orang menajak tenda, lajak kemah macam itu. Di situ ada pulang artinya apa? Kijang nang diikat kijang. Artinya orang bekas berburu kah ya kah? Ini. Lalu si kijang tadi pakor bepander mana? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah jangan mengiau Nabi. Inna hadza Arabiyya sadani. Nih, orang nang ini nah menangkap ulun wahai Rasulullah, memburu ulun. Nah ini. Fala huwa yadbahuni pastareh wala huwa yatrukuni padhab. Nah, ini menangkap ulun kada jua menyembelih. Ya kada sembelihnya ulun kan ranai dah. Kada jua melapas ulun. Nah, wali hasbani fil bariyah ujar si kijang tadi bepadah. Ulun ada bisi 2 anak. Nah, ya kan 2 ikung anak ujar kijang ulan bisa 2 ikung anak fil bariyah tuh di padang situ. Ini waqad taqad hadzal laban bi akhlafi. Ini susu ulun nih ujar kijang malantan sudah kada nama hisapnya. Nah ini faqala laha Rasulullah in atlaqtuki atarji ujar Nabi mun aku nah melapasakan ikam bebulik lah ikam qalat bebulik ulun naam jarnya. Nah wa illa adzabani adzabal asyar mun ulun kada bebulik ulun disiksa Allah sebagaimana Allah menyiksa orang nang pungli itu. Han tahu tuh kijang tahu. Nah patlaqah lalu Nabi melapas tunang itu padhahabat lalu artinya apa kijang tadi tulakanya menyusui anaknya itu sumarajat lalu bebulik pulang. Nah kijang bapandar benar lawan Rasulullah. Wa salatu Allah ta'ala ala man kallamal ghazala wal ali ashabil
kama ala wal ashab biman alau syana biman alau syana. Nah, itu kah? Salawat dan salam dari Allah senantiasa tercurah kepada orang yang berbicara kepadanya oleh binatang kijang. Ya, apa maksudnya Rasulullah? Kijang mau pandara ya. Ini kata nang Nabi Sulaiman aja tuh, kalau main dari binatang kada. Kan bisa kalau main dari binatang ban kucing. Saya kalau, nah main dari kalau ini tuh. Ya oke itu kucing lalu jadi berjalan anu paraknya paham mana ya kucing itu kiaunya. Amun guru cantung bahari jar kisahnya. Digunakan sidin diayun sidin kucing itu jar. Di ngarani sidin yang ngarannya Fatimah itulah. Mana Fatimah jadi. Kira kita ini siapa Fatimah anak sini enggak tahu bantukannya kucing nang datang kucing nih ngarani Fatimah. Nah, ada Rahimah misalnya ya kah? Itu. Nah, apa nih ya kah? Ini tadi. Warada min hadis Aliin akhrajahu Tabrani fil Kabir bilafzi Inna Nusallam la'ana Suhailan salasa marrat. Fa inna kana ya'salun nas fama sallallahu ta'ala shihaban anba'tu an man anba'a an Abil Hasan an Mujahid bi qouli ta'ala wala taqudu bi kulli salatin tu'idun. Bahwa ujar Rasulullah Suhail dilaknat. Suhail ya kan? Sesungguhnya Nabi telah melaknat Suhail sebanyak 3 kali. Suhail itu ada orang ya kan? Kenapa gerang jadi laknat Nabi, dikutuk Nabi tah? Ihnya itu gawiannya memungli orang. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala merubah orang itu tadi menjadi sihaban, menjadi api. Nah, ayolah. Dan aku menyampaikan daripada yang menyampaikan kepadaku daripada Abil Hasan, daripada Mujahid tentang firman Allah Ta'ala wala taqudu, janganlah artinya duduk bikulli siratin, di setiap jalan tu'idun, dengan maksud menakut-nakutani orang, mancam-mancam orang, maksudnya memungli orang. Nah, kalau orang salah tuh apa hukumnya? Ya hukumnya disampaikan. Qalat nazalat fil muqasin wa unsidukum li nafsi. Ini ayat turun terhadap orang, nah artinya memungli orang lain, dan aku bersumpah demi diriku. Napa? Uqtul ulil muqsi wala taqtaris in hallu dzalika aw harramu fa inna khairal khalqi awsa bi an idza laqitum asilan faqtulu. Uqtul lal muqsi wala taqtaris, perangi orang nang artinya napa? Memungli orang itu, jangan artinya ikam perdulikan ya kah? Apakah mereka menghalalkan atau mengharamkan? Tahu jagawian itu haram tapi digawi juga. Umpamanya nih lah, apalagi nama anggap tuh halal aja, padahal haram gawian makinnya banget lalu. Nah, maka sesungguhnya Rasulullah semulia-mulia hamba Allah telah mewasiatkan, apabila kalian bertemu kepada orang yang melakukan pungli, maka perangilah. Cuma siapa kita jauh merangi orang itu? Ya kah? Adanallah min syurri Muhammad min fitanihim. Namun kita tetamun itu doanya Nabi melajari kalau Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzika min syururihim. Ya Allah, sesungguhnya kami telah menjadikan kepada Engkau yang membinasakan mereka, dan kami berlindung kepada Engkau daripada bahaya mereka. Itu benar itu. Jadi kita banyak bertamu orang jahat lawan kita telah bacain itu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzika min syururihim. Nah itu.
Wa dzakara Ibnu Jawzi fi kitab Mawaizil Muluk anna Kisra kharaja fi ba'di ayyam min as-sayd. Ada bahari banai Kisra, raja banai ngaran Kisra. Nya ada pakai kap ban lah Kisra, ada pakai kop. Nah, lawan shot Kaisar, ada Kisra. Itu antara raja Persia lawan raja Romawi. Kisra ini kalau kada salah mana raja Romawi lah Kisra. Kalau pakai kop lawan shot itu raja Persia. Nah, berjalan lah. Handak artinya apa nih? Ya, lisaid itu untuk berburu, ya kah? Panqata'an ashabi lalu artinya terpisah lawan kekawanan. Nah ini. Ozatu sahabatun pamatarat matan syadidan hala baina jundi. Lalu mbah itu artinya benaung di bawah awan naung ya, awan menaunginya. Lalu hujan mana deras benar. Nang menyebabkan terpisah lawan pasukannya. Nah, ini. Pamadhala yadri ay yadhab. Kemana ujar si raja ini aku hendak artinya menuju jalan nih kemana? Pantai ila kuhin pihi ajuzun sekalinya jalan-jalan ada rumah buruk di situ benar, rumah buruk benar. Dalam rumah itu ada orang tua bebinian mana orang tua benar macam itu ajus. Nah, orang tua. Panasala innaha wa dakhala farsah. Lalu bersinggah di rumah orang ini tadi dan memasukkanlah ia akan kudanya. Nah, ya kan. Di samping rumah orang itu tadi. Pak ibnatuha bi baqaratin pada'atha fahtalabatha. Sekalinya orang Tuhan itu mana orang Tuhan itu bujur. Ada bisi ibnatuha, anak bebinian, gadis. Ibnatun itu kan gadis. Membawa sapi. Lalu artinya sapinya itu tadi apa? Diparah. Para'ak Kisra labnaha kasiran. Lalu si nang raja tadi melihat, oh banyaknya susunya mah diparah. Faqala yang bagi an naj'ala ala kulli baqaratin kharrajan. Fahadha halabun kasirun. Lalu si raja tadi bergeretek di hati. Ujar raja, mungkin ini harus kupajak nah. Karena ini artinya apa? Banyak nih susunya nih. Setiap sapi kena akan dipajak. Nah, macam itu. Nah, ya kan. Ditarik artinya upetinya macam itu. Para Kisra labnaha kasiran faqala in bagi anna ja'ala ala kulli baqaratin kharajan fahadha halabun kan summa qamat fi akhiril lail tahlabuha fawajadha la labana fiha. Nah, lalu mana di waktu malam parak subuh sudah si bebinian itu tadi anak orang Tuhan itu tadi mana memarah susu sapi tadi. Sekalanya kan ada lagi bersusu. Kan ada lagi susunya kering macam itu. Panat ya ummah ma jinya. Qad atmaral malik li rakyatihi su'an. Ini mai raja berniat jahat lawan rakyatnya. Itu ucapannya. Qalat wa madzalika. Jadi jangan umma kenapa kamu tahu nak? Nah, qalat innal baqarata ma tabiddu biqadar tilabanin. Ini mah susu anu sapi nah kada meneteskan setetes jua pun daripada air susunya diparah sudah. Nah, qalat laha umkusi baina alaika lailan. Aja nak hadangi aja dulu, ya kah? Nah. Kena malam isuk pulang artinya apa? Ya kah? Parah pulang. Fatmara Kisra fi nafsi al-adla wa ruju'an dalikal azam. Lalu si raja itu tadi mendengar pender si kekandak tuh, ini mah raja ini ada niat jahat lawan kita. Makanya tahu bang nonton ini pada raja. Dikira orang biasa aja. Nah, ini mah raja berniat jahat lawan rakyat nih. Mendengar macam itu raja tadi lalu bobah hati. Aku kada hendak menghuli artinya rakyat kada hendak menghuli apalagi jelasnya menjolimi hendak aku. Jadi gini aku biar aja situ berusaha ya kah. Nah
Lalu pas malam isuk ya kah. Nah. Falamma kana akhirul lail qalat laha umha. Di waktu artinya malam parak subuh sudah pulang ya kah. Lalu nang umma bocap pulang. Nah qumi talabi. Nak lakasi parah pulang susu sapi baqamat fawajatil baqar hafilan. Lalu si bibini-bini tadi langsung aja bangun lalu memarah napa ngarannya susu sapi ini tadi. Maka susu sapinya itu hafilan daras benar-benar. Daras benar. Nah, faqalat ya ummah qad wallahi zalama fi nafsil malik minasyar. Ma kada lagi mai raja berniat jahat ya macam itu, rajanya mendengar. Mendengar. Nah. Palam irtafa'an nahar ja'ashabu Kisra, sekalinya mbah parak siang sudah siang. Bubuhan pasukan raja ini mencari raja mana kada. Oh datang kalinya pasukan raja ini, nah pasukan berkuda. Para kiba wa amara bihamlil ajus wa abnatiha ilaihi. Nah, karena ini raja mana datang pasukan raja. Nah, mamili raja mencari raja. Ada raja di sini. Jakawah ini itu kan berteleponan, mana kenapa teleponan? Di padang pasir itu ya Pak. Rajanya tersasat. Nah ini. Jadi raja napas pada bubuhannya datang sana. Bawa orang Tuhan anaknya. Bawa orang Tuhan ini anaknya ke istana. Nah. Nak diapai ka bani tahun ini? Wa qalat kaifa alimtu madzalik. Jadi mbah sampai di istana takuni raja. Fahsan ilaihima. Lalu raja berbuat baik kepada keduanya. Disiapakan makan, ya kan? Disiapakan macam-macam, diberi macam-macam. Nah, lalu raja bertakun, kenapa buah ikam berdua ini jadi tahu bahwasanya raja itu ada berniat jahat dan imbah hilang niat jahat raja itu tahu juga pulang, kenapa ikam berdua jadi tahu macam itu? Qalatil ajus, lalu ujarna umat nang orang Tuhan itu, inna bihadal makan mundu kada wa kada, kami begana di kampung sini lawas benar sudah, lawas benar sudah. Pama'amila pi nabi adlin illa akhdabat arduna wattasa'aisuna wa ma umila fina bijuri illa dhaqaisuna wa qata'a mawadun nab'i minna. Aku nina lawas benar sudah begana di kampung sini apabila artinya raja adil ya kah, bila orang bersikap adil maka kampung kami ini subur tanamannya ya kah? Kami nyaman hidup bertahan. Tapi apabila artinya raja ataupun siapa aja yang berlaku jolim, melainkan hidup kami menjadi susah dan sempit. Dan kada artinya kebaikan yang artinya bisa bermanfaat untuk kami. Nah, kayaknya kampung orang tuh harap mana kayak itu. Mereka memberi syaratnya. Kampungnya itu aja nah. Mereka memberi syarat. Bila artinya orang baik, timbul subur ya kampungnya. Bila orang kada baik, lalu artinya apa? Layuan tanamannya nang berbuah burukan, nah berarti ada nang masuk nang kada baik, berarti kamu orang tuh harap benar itu orang situ hebat benar macam itu. Nah tanbih, nah perhatian, innal muqsa haram, melakukan pungli itu adalah hukumnya haram ijma'an di dalam kesepakatan ulama. Wa faru man istahallahu, dan menjadi kafir orang menganggap pungli itu halal. Aw qala inna haqqus sultan mu'taqid annahu haqqun, atau nya berkeyakinan beranggapan itu adalah hak raja, hak raja. Jadi raja tadi kan nak mengambil upetinya, setiap orang ngambil sapinya harus bayar lawan aku. Sapi orang, nang marah-marah orang, timbul seorang nang ambil keuntungan orang, nah pakai sah itu ya kalau nang lapah orang, seorang hendak hantup nyamannya aja. Nah aneh kalau macam itu. Nah, ya. Jadi artinya menjadi kafir juga orang nang berkeyakinan itu adalah hak raja. Dan dianggapnya itu bujur. Nah, waqala sultan ulama Izzuddin ibn Abi Salam, dan berkatalah artinya apa sultan ulama itu artinya ketua ulamanya. Wah, sultan itu rajanya ulama mana ini, yaitu orang wali Izzuddin ibn Abi Salam. Ini orang wali bang mana Sidin ini dijauhkan dari kampung Sidin, imbah dijauhkan dari kampung Sidin kan ada nama Pati Sidin mana, kecuali kucing yang miringi Sidin. Imbah Sidin tinggalkan kampung itu apa dah pada badatan di kampung situ karena penyakit nang beheraan badatan, karena wabah. Ya,
alur aja di kampung situ. Minta pendapat kepada ulama-ulama, kenapa kampung kami ini, artinya daerah kami ini, wilayah kami ini beratan karena wabah beheran. Jadi ujar ulama nang wali juga madahkan. Orang wali di kampung ikam itu sudah kada lagi berjauh dijauhakan. Nah, lalu dicari pulang sidin, maksudnya ya sidinnya dicari pulang, cari. Kalau terdapat disuruh pulang membeli kampung situ. Nah, hati-hati ya kalau orang walinya kada lagi apa kabar? Menyandangkan bala ada, nang menolak bala ada, kenapa ada lagi? Nah, bi'annahu yuhramu ala may ya'riful kitabata wa hisaba kitabata hisabil muqsi. Nah, bahwa haram bagi orang yang ahli di bidang tulis menulis dan menghitung, untuk menghitung menulis ya rincian pungli ini. Nah, ini in qasada i'anatuz zulmah alladzi la'anahu Allah wa rasuluh. Kalau nya bertujuan menolongi orang nang luput ini gawian, orang nang salah ini. Nah, jadi mun kita tuh gawian orang tuh salah, kita menolongin nang salah, tempat juga salah. Nah, jadi jangan sekali-kali kita menolongi gawian orang nang luput nang salah. Nah, jadi inti pembicaraan ini artinya apa? Berusaha tuh mencari jalan nang halal. Jangan mencari jalan nang haram dan syubhat. Jangan memakan nang lain hak seorang. Jangan memeras orang, ini kan pungli itu masuk memeras orang juga nih. Kan memeras orang juga nih. Jadi mun nyatahu tah kada lagi menggawe macam itu taubatnya. Nak mati kada beriman kah? Nak masuk neraka kah? Nah, ini mana keduanya. Babul zulmi qala ta'ala, ujar Tuhan apa di Quran. Wala tahsabanallahu ghafilan amma ya'malus zalimun. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Janganlah ikam beranggapan Allah Ta'ala itu mengabaikan terhadap gawian orang nang zalim. Pina sehat aja, pina sigar aja, pina gancang aja makan ya kalau. Pina bertambah aja duitnya, pina bertambah aja hartanya, pada jolim gawiannya. Menindas orang, ya kan, menjolimi orang. Nah, jangan ikam kira Allah artinya mengabaikan. Artinya itu dibiarkan Tuhannya, jangan. Hanya sana Allah yuakhiruhum, melambatkan hukuman ajab siksa kepada mereka liyaumin, untuk satu hari, untuk hari tashkhasu fihil absar, di mana di hari itu tercengang-cengang seluruh pandangan, di hari kiamat, karena saking dahsyatnya keadaan di waktu itu. Bingung orang namiti keadaan, nah, kenapa ini ya kalau. Nah, aja kena ada aja pembalasan Allah Ta'ala hari kiamat, ada aja. Hati-hati orang nang jolim ini ya kalau. Nah. Wa qala ta'ala, ujar Tuhan apa? Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Nah, hai orang beriman beratan, nyawa jangan memakan harta orang lah dengan jalan nang kada bujur, kecuali nang diperbolehkan, jual beli, suka sama suka, senang sama senang. Jangan membunuh di orang lah jalla ta'ala, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pengampun. Artinya nang mana suah menggawe nang salah itu lakas bertaubat, Tuhan mampuni aja. Nah, wa may yaf'al dzalika udwana wa sulma fasawfa nuslihi nara wa kana dzalika 'ala Allahi yasira. Barang siapa melakukan nang demikian itu, berbuat zalim, membunuh orang, ya kan, makan harta orang, zalim ya kah? Nah, maka kena Allah Ta'ala, kena pasau pak akan datang, kami masukkan orang itu naron, ke dalam api neraka. Wa kana dzalika 'ala Allahi yasira. Nang itu tuh mudah aja, kadang alih bagi Allah, mati ya kabut Tuhan neraka apa. Nah, hati-hati nang dilanjur Tuhan nih, rasa ada apa-apa itu jabilanya gawean salah kena di akhirat pecangan, artinya dibuat Tuhan ke neraka. Wa qala malis zalimina min hamimin wala syafi'in yuta'. Tidak ada yang bisa menolong dan melindungi bagi orang yang zalim. Ada dan kau menyelamatkannya udah di akhirat. Nah ini wallahu alam bisawab, 3 situ dibaca dulu. Nah ini, jadi jangan sampai kita zalim. Zalim itu artinya